Ngandra mendole wala kalaka na posni bikinta baki. Enda sa kinta baki tiukina mai wana tamata ni kalu. En singale windendai. Tal sunglo tu tamitsa. Kemi ngandra me kemi kinta bikimni. Dundo tani dundo ninda da menano na wala kalu sebado. Special na bikinta baki. Kemi ngandra batala me kemi kinta bikimni na singa tampa na kaniko. Lebuno songo ndo lokina. Singni bakango endalangan da singkinta baki back. Saru na kana kaloni ndandu ya mena na vale na vesing tambo mendandu me kinda baki kem sa kinda baki kem nitiko kena no mani mata bu vale ngusuni songlutu ka ngusi lo malangi tiko me kem kinda baki ni ena mata ka bina kaniko rebu manda bi ko to kesam lulu bi ko to kana bi ko saru bina kana kalu rebu ki mata ndende manda kla lebu ra da tiko mena mata kaniko ndindi na kanda la ko ruma tiko na ko God is good. Dona mada vinaka na mada nda lago ruma dindi na kanda lago ruma mai na bononi da kai vale ye ni rawa na kalo me vatara me tiko no no vale na kalo aroni kai na mata kan ko saru vinaka na no lo na kalo ke bikin tandu ngandre ba meu waka vinaka ta kana kalo na mata kan ko kelas ini rawa meu mai nduri na mata kan ko meu wasena wasani kalo Bak saat itu orang tinggi teki on tal sung kalau tu minta nasi ngatampu me wait bikin. Waktu itu minta nama tahu ya tu naleng kini rumah tahu bal. Sama ni kira kena me ubah suka. Nanunggu itabi. Me uka kundi pakai itabi na buno. Ya ubah bina kapona kalun yang bakin ko sari talentang kini salah kata kemai. Kaseng ini ndona ka la ko mengo bana nan go sano ni tu bana ka luki peo me wasia na no bina ka bikim ne na lubi oni ndam bana sigli bun ko wa bina kina bertani tal sung lo tu bi bambot me rani wakatara me wasia na bosani kalu ena sigli bun singa tam bana kaniko wa bina ka tak na kalu na nom nimbulan tu na linlut na bi masulaki ke sanga na nom ni bi masulaki singi rani me nduri ke ena sigli bun ko ulutanga enda na rede tiko na singile bundindai katiko bongona kian wrong. Trust God and His process. Non dendam dam kira ni lolo nganu lunda menan dona nanda masu. Tamai kema me bakalo malangi bina kavali utora na singile bundi singa tamana kaniko. Bongona ngono torang kim dola kana nomni vale kim dola kana vale songoni mi kim lengarab kim ni kim singini kila. Nada bani mbale ni nom ni mem dola kin. Singile bundi ko Kindo si rona lo intam bitu kan Allah ni balango. Ken nona ni tuku ni sigleven ko kem sawa ben benak. Ni ni na bisa tabi ni ta bana songo ni sigleven ko. Bina bale utoran ni na bunni ndo bata mata me rondo ndo ngatoran ndo momni ena sigleven de ndai chisu ne bakambula. Amen. Ulutanga ndana vital no te kina ena sigleven ko kati ko ngona ken rong trust God and His process. Nando bolotam. Wakati kibuna kiana wasi vasang bulukan dua na tikina etolu sanga buluka walu. Wakati kibuna kiana wasi vasang bulukan dua na tikina etolu sanga buluka walu. Genesis chapter 41 verses 38. Kaya kasakuni na kina babalangi kira kirani wilimai rotolu. Genesis chapter 41 verse 38 rotolu. Kabango na kena bakaviti asa kaive ira na nona tamata ko ferro endana kuneli endua vakaongo atamata sa tiko boa na yalo nikalo vekani na singelevuni ko endana rede tiko ni talanoa membaliti Joseph kala salibu na ngono endara ngoda na keni talanoa tiko vida na lesoni mbimbi engandreva nakalo mentana via wasitaka ena singilevuni ko na bukuna na keni talano na dorobongo ne bolotambo e kena kini ke bakanda wilika na bakati e rota ni tinika tolu na wasini bola embaleta bakatamba kindonga na nombolo Joseph
Singlevu ni kuwa ona koti kenda nga ena vida na wasi ni bola tambu sa tingo idake en vakatikivu na kiana wasi tolso blu kavitu na wasi tolso blu kadiwa medava na wasi vasa blu kandoa ena wasi tolso blu kavitu ni bola ni vakatikivu ke baka enda ngai lako ibale mendale ibawilika ni tala no mbaleti Josefa ndoraka ndui kina na dorubongo kena kena ibola tambu ni singa yamba kitini kavitu sakadivi kwa nakalo eu singa bantu tini kelani nono mbulo Josefa ngo o kelatunga ni Josefa edorbo sakadivi kwa nakalo ondo mandu ani muindure dakingo me wasiana bosani kalumbalete ni randambetiko o ire rangasiveo se ire sambala una nonrolut dona ka vivande tekina viona tikina na madongo vivande tekina viona bosani kalu ke baka saroni ka divi Joseph ni mbaki tin kavitu eroni baka ngata kiko ka baka ngata kio ena mbaki ni mbula dabanga iko tiko kina na kabiniko ka kuni mbediko na mbaki ni mbula daba iko tiko kina Joseph mbaki tin kavitu saka divi kwa nakalo medao maina leo tini karua na leo ni mata bobale na dorobo ngai handpick te kwa nakalo o iko mola ko mai baka tik ka kleki no Josefa o ko daka baka dava indo bi baka ni bir nasip na tamata trust kana kalo tamata ndo dava should be a hard working man seba dava o ko na kini talano kena kini saru lomani ko wale botamana mbalata ni dava o ko sudumai nangone sadava kena kitiga na boso balangi son of old age kena kita langa ini bola tambo na wakati kuna kena wasi tolso blu kavitu ni ko dava ndindi me virton tadina daka ndono na dava ndono na koti ena wasi tolso blu kavitu langa nda rede kina orto na tadina orto na tuakana erto adava erto adati ko erto seba ki ko mbaleta na dava mbaleta na tanra ki na vivondo ndita ki sada na lomane mata bobal lelo tena singele buna kaniko ni ndua endola beti ko na kalo ena lomane songsolut senga ni lini ko ngona kaindo yado bali ndakadaka endondo vingati ena lomane ndo mata bobale ndana singindo nruka ni ngona kai sada sada romani bolotam ke sada bi kongo o bambo tena singele buni ko ni na dava no songo ni singele buni ko ke ndua na yalo metiko viko ni yado viko na kaya do Joseph na ngono tukuna kina wando ni ndona kandina ngawadati humble na dorobongo almulmulum bosoto ko na kararo la ko dorum vida na lesson ni mbimbi ngandra ba mbole kenda kina na singli buni ko na bukuni matai ni slide enta sala ko dorumongo ka ko bakendo ni ko mbedi ko dorobo kina ngoneleo turanga kina marama indu na kaya silevi kenda na kalo medaba me rao veiko me ndarutaka na daka ni vivambulai engandra na kalo kina non darumbula darukere na kokoni kalo indarutiko ena loma ni mata bubale nikalo si ena loma ndar mata bubale ena bono ni daka me ko tani vikindar na kalo na ni dab na yalo da si na yalo ni vingati ngo singni yalo nikalo ngo esenga ni yalo mai buana kalo kai talekina na itala no talengango na wasi tulsun bukavit esa tiku exercise tako kwa naka esa install taka na nonombula nakalu sa seliovi kwa na yalo tambu mendo dava mendo tanra ka kila talengana kini balimbali wewe kani lomani singelevu niko na kai sa seliovi kwa nakalu taka mbaleta nakalu ena vakanga tekiko ena bono dava nga ena mbitiko kina Joseph la kuduruma va na ivota vata nimbula sina vatangi ngende nimbula ronika Joseph went through 4 processes in his life na matai his family na kene karua na vale ne Potifa na kene katolu na vale ne bebesu ka kene kava na vale ne Fero the rhythm na dava tukuna ne vola tambu ena buku ni nona mbula ena loma ni nona mata bubale matai ni vakasama itiko ya okoe wasia bertona
na tadina na tokana wakakino tamana kitina na tanra ya tanra. Kena kita lenga na wasi tolson lukavitu na proses na mataini vonua proses takina nonambula na ngone sa waseki no koya na ka esa vakatarana kaloki no nonambula me wasena lomna na matavali erato angai dhati koya serto aseva ki koya na tuakan erto sa seng mendanga ni vosa vaka binaka bi koya semeni kongo na kainde adena lomna to sungsulot lomna na matavali nindo tu dhaki me waseva ndon nandina se tukuna bandon weekend nandina endando dhati koya enda singini ndo vosa binaka bi koya erto asengani vakamboti Josefa na leone no matavali ke vakano wilikan nai talano na wasi tolson lukavitu onona ta mandanga sengani dab oko na tamatani kalo anjingi te ko na kalo anjingi te ko batiki te na kalo mai viro na vita dini o iso batiki chokop senga ni tora ra ko na veka dibi nikalo wana luena weekend na itumbutumbu ni ndambi te kan singile buniko ndo no mentando dingom ke vaka sava ka ngataka indona dorbu kena ngone leo nakalo enalo menanto sungsunglot ton na mata vita diningo ena wasi tol sungluka vitu erto na levuni no erto dati ko erto sa naki merto da merto wa mate ko ngona proses ni mbula la ko dormu ko na lo menana mata bubal singni kongo na kainde atu na lo menanto mata bubal ena lo menanto sungsunglot ngona kai la ko dormu Joseph ena no mbula daki mai ena lo menana mata bubal oroni kan singile vuni ko sengni da sengni mata bubal vina kana mata bubal ni Joseph wada buna non tanti mata bubal kila nindinti na kantala ko turum tununda mata bubal sevada sarota menganga na dorbungo balatani da waka tarako na yalo tambuni kalu ndina ngana ndendre la ko turum non mata bubal yalo ndina tiko ko wana non kalu ya kolo takio ko en ai kilo ngome vertona tadina ngono sa talai mai kino ko me la ko mele redirto no tokana ortonga iretunga me na bonor to tuki norto saka sala ko mingo roko menda to sana pamati ko ngono sa dani kino ko arto sa tukuna dake mai ndo verto na tokan rupen beka kento to metuka ko ni pamati ko metu sana kolo teki ko enada enalomani keli enalomani kelia ne keli na bonodaba vonon rabisinge erando kelia metitombo mbalata medaba melako mai singraro na keli wa ena bonoti ena vonon rabising ngona vonon ga ikolo taki kinode o Joseph ena lomani kelia ngedab ngiyado kina na vivombula inikalo ena nonambula veo kan lomani o sinkla na process ko la dormit ko na lomno mata bobale ke o sakolo taki tikombe kana lomani keli na singele uniko ve bandeta ki vekenda na lesoni ena singele uniko senga ni na maka vakandu Joseph sertono tokana membasi ka mertona da ortona me da kava na deliverance ena singaya o sinkila na kai ko la dormit ko na lomno mata bobale na ena singele uniko na kanga indei elmangu ni reida na mbula ni Joseph trasta ko na kalongo value da na kalo se mani baka dava na kai la ko ruma na loma ni nona mata vale se baka dava na kai ko la ruma na loma sungsulot se na loma no mata vale trasta ka tiko na kalongo baleta na dava na nona deliverance na kalo na ya vanga mai na nona ngona ndo tala kai mbasi ka ni tala nongo erto abia tambona kana lewe ni nona mata vale na isoli esa soli bi kona kalo edava ela mata ngamai na kango veo kan lomani se dava na nonda sanga vakatamata vakamata bubale meta tambonaka na nona mbula se nona vakanga taka na kalo na nona mbula indona tamata ena ndrau sakul kul mbaleta ni dava na deliverance ni kalo ena yadonga kina nona mbula oti ni vakasama tiko ya ngai volita kyoko ena vida na tikin siliva ndo ikila rosa ngabulu na tikin siliva volita kyoko verto na dava verto na kawai ismili ya na mata ini proses ya la ko dormo ko la ko dormo sarna ko na lam na mata bubale o sinkila na kai ko la dormo tikuna mata bubale na mata kan ko na kai be bande tekina na kalo na mata kan ndai niko trust ka na kalo niko vakam bauta na kalo niko talaira roti ko na kalo ngo indona bono na proses takito kina nombula karoni vakasama
Sala kokoya, saboli takiani, vira na kaitsipita. Sange boli koya o Potifa. Kena kena talano ke pakanta na paulika na wakati kuna kena wasi tolsulu ka dio. Kena ki nikalo ela. E tiko pateke koya. Na kake de kaba elava. E rawata vaka vina kambalata ni dava. Meda ke satu kuntu kena nikalo esa tiko pateke. Veo kan lomani. O sinkila na dava na process sena shift. Esa mbitu ko kina nakalo na singelevu ni ko. E lo raiti ko nakalo na numbula e na bono ni daka. E na lomu mata bubale korni buli taro ya menda na taro ngiti kianda tikina kia baka endar sa baka tara o bambota na sile uniko na mbula ni Josefa endar na yada mendaru dava endar na successful man se wekim ni na maramo ni na successful walenga ena bono ni tiku kina kia baka ni sa batara meda me bilu takina kalo kina no mbula kina kin was it also look at his master saw the Lord was with him. Lord made all he did to prosper. Mbaleta na dava. E kake de vakabo ko e rawata vakavina kambaleta ni dava. E sa vakatarati ko koya. Mane vakate me beluta ki nakalo ki na nona mbula. Kake de ngarabo Josefa sange yado nanguna na nona reina turangango o Potifa me ngarabo ke do koya na daka kambek. Na bingarabi na lomani nona mata bubali. Veo kanila mani. Niru sarabati kon na italano membaliti Joseph. Na bonue sala imbukina. Na bonue ni daka enda mbitu kenda kina na kalau siapa no dama. Dondon menda dava. Menda ya londina kina. Kila niu daka tiko na daka baka disability support worker. Eda bondono ngonongo osa ronika sa tolu na daka sa daka tikin. Tolu na singa na dona bono rona singa ke na iyo do tal na singa e na dona bono ni daka. Dona ka sa vasudu mamai veo na yalo niusa kodova na ilabo o sa lawaki na ngono ni daka. Ngo indona ka ubulida e na loma ni madango. O bimbole kimnikina na dorobo kena ngone leo turanken maram na bono ni daka sa mbitiko kina na kalu. Tobole meko da meko yalo ndina kina. Tobole meko vari taka kina na kalu ikungarab. Tarea uti kona lesoni na madango so tukuni bitini safne. Oyo musa kuni sukoto tolmo ina bonoya. Na daka so daka ba o sangandra musukoto tolmo roni totole ke amoroni dingo mitalanga na bononi daka. Ibi ba kurumi tagina kai daka na kalu. Na ngona sa suko ba ke binaka kina ongiri binongo mbosa ona mbera tikani ona gaitiko kuna ngonongo. Ibi ba kurumi tagina kai daka na kalu. Na nongo lo malenga da. E sota ba na kalu. Obi mbole kianda. Bononi daka iko daka tikina me bakata ki Josefa na none yalondina e rao buana kalau me bakatara me dava me lewa ke koya na lomani vale etiko kin vimbole kenda na turanga kin marama do robo kin ngone leo ni ndambe na single uniko we kenda enda daka ya londina na bonno sambitiko kin na kalau dakava na daka ena ya londina ndina ena no mitabi mbalata ni dava na kalau ena lavitiko ena bonno isa mbitiko tiko kin ngora. Kuria sombu na italano membaleta no na tiko na lomani balengo esa ya dona ngona kena bola tambu ni ko sarui darbo rebinaka etamata rebinaka sanga ingangandre na oti Potifa medava mete maki koya lesoni lewu enda reida vesinga na nona lakotiko na turanga ngo sena darbo ngo Joseph te maki tiko na numbula wakasamta kana mbaki nimbulo ya darbo kena ngone leo vunga no na enda dava enda temaki tu bakararo baleta na dava enda singni batara na dava na yalo tambu ni kalu na talano membaleti Joseph na vesinga na nona lakotiko ne davan dona ngona misa lakondondo no ko na lomani vale ne Potifa kange da kava na maramongo sa seni rawe ko sanga inreta na nona dava na nona isulunga itangi da ko nge tukono ko na ipiringo e da kava veo na dava na itobongo veo kanilo mani Vembole kenda tali tiko na po noe sambitiko kina nakalo. Yalo ndine kina na vitema kina yado. Sebado. Mona lawaki, mona takavungo. Ndei tiko na nombo ambota, mbaleta ni dava. Ombosa singini rediko, induo rediko seiko nakalo endarunga rabatiko ena singili nakaniko. Ngo nakaya do ve Joseph. Isa yado nangona me
tangi kina na maramango ada mo potifa na lom na pale sava madala tako ko ngona ka ida kava na ipiringori klana bono ngele tini kina na dorbongo ni oti na nona mai process ta kina lom ni vale ni potifa ndina ngani sale vinga ravitika vatarata na kalo medava me lako sombu me lei mbiu ena vale ni bibisu wakati kibuno kina wasi tolson lu kadio kina wasi tolson wasi vasan bul ke bakainda tarano nonda ngono mindan ke baulik lebu talena viva daka viva kurumbita ke takaba nakalo kina nonombula o Josefa vio kan lamani ni wamureti kon na italano membaleti Josefa na matai mandaka ni bono embula kino ko e process te kino nombula e sa te go medaba wasi kino ko na ka e sasulevi ko nakalo karoni bono dinanga ni sala itu bakabesu ese dabo ko ese dakaba ngau ko na itabi e kadibi ko kina nakalo sinkila na bono dabo ko tikina ena singile buni ko process take ko tikina nakalo na bono ngore sakadibi ko kina nakalo modaba mo ibandi ndina take ko kina katol bono me process take kina nonambula o Josefa se ko ena bole ni bibisu kane volotambu Lord was with Joseph and showed him mercy. God gave him favor in the sight of the keeper. Yo kan lama ni ke bakanta ngai bauli kan italongo kenaki ni okoy mandanga na turanga ni vale bebes ngo ko ngaraviretiko sasolevi ko nadaba na vakatulo wa meredira na tiko vale bebes ena vukuni na nadaba sarai me na turango sarai do ko sengno Josefa imbulatingo nakalo esa ambulatiko ena nonambula na dorbongo vada venir rai me uira na nondamboso uira na wekanda enda tiko fat elo rai nakalo ena nondambula sanga isolvi ko me vakatulewa me reviretiko na tiko ena lomoni bole bebes tosona ngona sanga kena kena volatambu ni ambasi kamai ena bole bebes vatanga edurtiki no Josefa oro leru na turanga indua endo daka mena na tui kena kene karua o ko endo daba endo bababi mbaleta ni nona daka misa reviretiko na tiko na lombol bebes ndona singa e takoso ko e na bonuro tiko kina rono turango ngai redo ko ni rosa matarara tu ro mata tangi tumbeka na buku ni karoa reida e na mbongi ni singa sange taro ko vadava indona ka enro sarara otaka sange tukuno rau kira watandra e na mbongi ngona ka kira reida sange tukuno vi rau o Josefa na bosongo e baka enda na lako na nonde volatambu ena wasi tolso bulkadiwa na tikina e roso bulkandua sanga itukuna bango roso bulkandua roso bulkaroki na roso bulkatul ka bango na kenrong isa tiko bata ke Josefa ko Jehova ka baka doro wana loloma ka bango le elon ni bakatao ni vale ni bebesu melomani koya iyo kokoya na bakatao ni vale bebesu salisi Josefa melewa na tamata kedenga katiko ena vale ni bebesu na tikina e soteo na tikina e wase vasanga bulu na tikina e tinika ono tinika vitu kabangona kenrongo ia ni sakilana turanga ni pababi ni savinaka na kene mbale sakabe Josefa au atandra talenga au raida sa tolu na katoman rai bula e ulungu soteo na tikina tinika lima na bakasa moitiko ya na nono tukuno Josefa ni okoe esengaroni daba ni wasese baka imbale taka na non rutandra oro na lewe rongo na kalondondonga e rawani dakaba kala itiko na wase basangulu na tikine limambeka se na tikine ono e wase kino ko na bakasa moya esengani rawe meudaba meu wase abekem raw na imbale ni nomro daba ni nomunro tandra
kuria sombo na baka samongo na singelebu na kaniko e adana ngono medaba me baka madala tako ko na imbale mbale ni non rotandra o ko ya na ndauda ka mena na tui ka baka kina o ko na ndau bababi sangai mai daba na wasi tolso ka dio ki na wasi vasa bule na me tiko balbe besu o Joseph sangai tu kono ko ke baka ndro samani lako na nona vale na tui ndraungai daba ndraungai na numi au mai ngone ka tolu ni bonua mai process ta kina na nona mbula o Joseph ena bukuni nona vararabitiko buana kalo veo kanilo mani ena lomani vale bibis endange kila niada rao talenga buana kalungo mela bitiko mekina kabani bonua mai process ta kina nona mbula rosale yado o koen ndo kotana mena wai se koendo kotana mena wai na tui patake koendo babavi sa dana ngono mero sala itiko ena vale ni kono tui ni sauti no non rotiko bagabis ngon rosa kini ke arua ngule Davide Joseph bakantua sanga itu kuna ne bola tambu ni ado na ngono metanra na tui Itsipita seo Fero sanga taro Fero vir no nona tamata o ira era daka ena rukuno ira tamata buku ira na magicians e kane bola tambu ni a senga nindo eda e baka madalataka na tanra io sami mate o koya ndo bababi me baka na ibaka sala ya baka sala takina ena ngona e baka madala takina na tanra o koe e daka mena na tui sanga tu kono ko bona tui o Fero indua etiko ena vale ni vevesu o koe e baka madala takana ni rotanra ena ndua na ngona ni rotiko kina baka vesu sanga tukuna sanga talatala na tui Itsipita me satalaki me leikomai o Joseph me mai dava me mai baka madala takavi koia na nona tandra tali ni talano me baleti Joseph o sikilanga enei wasi tolsulu kabitu ni dorobongo e wasi na nona tandra lomo ni vali bebesu e sambasi ka kina ni dava nakalo e sabaka na teki ko talanga me dava me tukuna ni mbale ni non rotandra o rona turanga samia vango vi Fero samani ka divia no ko me le dava melai vaka madala taka na nona tandra na tui Itsipita katalanga na bola tambu na vosa watanga e atukuna vi rau na ndauda ka mena na tui ki koia na ndauda vavi ni senga ni ndona ka eroni da kabo koia na kalo ndonga eroni da eroni da kaba se vaka mbale taka na nona tandra na tui Itsipita vida na lesson bimbia ungan reva meu kotikenda listale ena buku ni vana process ni mbula e lako tu ruma mai o Joseph ne matai ni vanua ena loma ni nona mata vale menda pakaya enta sa raida utimaya e ado na vingati e ado na vimbedi e ado na singa ni vivambo timbaleta ni dava ni ra singa ni kala na nona itu wanakalu wana darungu sa toso na nona mbula mai na nona vale e mbilingi koya nakalu ena vale ni Potifa kena kene talanoa ponua imbiti ko kina nakalo era vakila o ira natamata era tiko bolobuliti ko tambu sakani nikalo e tiko pateki ko asabi mbole kenda na linlo te na singile bunko onua dava e o tiko kina ngori e process taki ko kina nakalo e sara vakila natamata tambu sakani era mbula wabuliti ko nikalo e tiko pateki ko tali nakaya da na bole bibisu nona taka mendo laka ni mendo lei varevira na vo ni kaivesu laka no kongerivira ona turangango na leso ni levo bulide ki levo no no enda lako mai en lomo ni nonda mata vale sena lomi soksonglut sini rabe kenda menda da menda vosa sendat kawai en non rambulo irna da na vekanda na koko eselevi kona kalo sarao veko me reida rao na non rada na non ralenga irna vekanda veo kan lomani ni vamureti ko na process ni mbula e lako duru mo Joseph senga talindone naki e koti ko wabu kina nakalu na inaki walenga me da kabo koya na taka ni vambulai veo kan lomani len lotu na single buni ko na bono imbiti ko tikina nakalo na single buni ko na no mitiko tiko na no mata buvale na bono ni taka se bono da banga iko tukuna e sabe suki ko tukina vale bebe sumbeka me bakan na mbula ni Joseph ona no munisa sabe suki ko tikina na kai ko la ko durmutingori na bono ngori e na bakanga teki ko kina nakalo vavo wala sarana ke sadal
Sawatarana kalau me velu taki kina nombula. Ya do nanguna ke anda kilavena kani talanoa ni talanoa membaliti Joseph kenta ke lewauli kana pasablu kandua lakani na buku ni nombula na turangangu na ni otinga na nona pamadala taka vi ferro na ka membaleta na nona tanra sa solivi ko medab mele wa itipita todoko ya na ka eroni da kaba na kalovidi vi Joseph erratalenga ni da kaba vi ko batekiau kia baka endaru dab daro ya londine tiko enan darunga rabati ko na kalu daro menga rabati ko ni sigile ko toso ni talano e adona ngono medab na nono i tubu na kalu proses te ko na kalu mena nono vale kina vale ni potifa vale bebes me leado me velu taki nga yado na ngono merto da me longa na bono erato atiko kina nono mata bu vale ngono i tubu ni kalu ke ve ko le bono ngono indo yado na kava kata ongo ena lo menonda mbulo sena nonda mata bu vale endan doga itaro dabona bono e bakatara kina na kalu meu tosikia dabona bono e batara na kalu meu tosi Brisbane balata ni dab ni tiko na nona inaki nakalu vei ko bataki hau talno balak ena buku ni ndona ka wala ko turume na ngo tiko mai malevani ngo me buka sotukuna ena lomani nonda mata bu wala lomani nonda sungsunglut enda ndo la ko turume kina esona kandendre ngo na ka eroni batara nakalu medab me bukei ko me tosongi ko me bakate ki Joseph ni tiko na noni tubutu medab melei vaka nga tekiko enandona bono otiko mai maleva ne na runundulu tin kalima satu kuna via ko na marama aleni loto akoti usombika oiko mosana bangalala mai bonongo ke bokasanga osana report tekiko pina immigration otiko vada ngo singni sindo tiko na voltar nda saloma lenga na lamango o singla me na la ko tolivi o singni bambuta me na daka vio no itongo lomani songo lotu entendo ya dona lenga no lomni sok lotu dondo mentando da mentando kawai ni o kenda enda da enda lubiana na kalu kai talikina ni talongo ela malu me toso ko o sangai va vina ka bona kalu ni kalu esa vei varota ke bo endono torani mbere nungu vatalengo ena bunoya sa o salida kada ka vindo no contracta sangai tu kono ko ngona nungu namba ke boka sa mania da vi kondo na lenga se iko bangar da kada ngirite o ma sangai taronga na turanga ngo ngiri biko ka ngona ka sa de bio o sa de muri na bunungo o sa senga talindo nongo nini o sa kirkir keronio o bukeo manda na tikino tukono ko la ko mengun sal wata kina no mukata isu viva kurumbita kina kai da ka bona kalu ngono sa la ko kina bona turango o te vida na mada o le stal mai mo mai re dona turanga ki rosa vi mo lo bina ka tiku turanga ni kanta ongela ko mai e a dhurum botol laki ngai ni na marama ko ya dhimre na lomni balea me leitaro dakadaka baleta ni sa senga na dakadaka e na bono e tiko polikina ko sa turunga bia tukone bia no turanga ni kanta bungo neta ko ni lomani ko baleta na kapa lolo me takabi tare tiko na leso ni membaleti Joseph awa banando ko na marama ya singa awa singa ni kawai na no ngangandri ngaronga ni adana ngono mela ko vits baleta mbe kana musi e adobe ono singa nikala ni sini ndo bukeo kaunge va bina kikina kocho no kalo no bono kocho kina ya no ni na kimbaleta ni tab na daga ko saparu ta ko ndo ngono ena singa na daga ko ngona ka hava ta adobe Joseph singa na kakan ena lo mena no mata baler tumba sikena tokan e angai rebu ko singa ta ndo ka ko ngosa tu ni kalo be karoni ngono ya kine veo ya talnga viranga na kangu dina o mai tiko iserne o tu enando na lo mani vale sangir mai asa kerkero roni mai tiko meu tiko barra mo roni rota endo na nungu takaka sana ngai roni sarana takaka sautina mateni mada na nungu takaka Taka tiko na ngunyango na lomani bala tikina. Sa dormendo na turang. Tiko na ko veo. Tamata bibeli bota foi kuni kemin dambi tiko mi kemin ngunyango ni sala ko malinda baleta na taka taka kin. Ando ya andar netini karona kalok o mi sabo ndo train. Sabo sendo na turang tiko na biko o koya na nona taka taka ngo ko santo mo de vai kai. La ko mi ke ndambi ke.
tukono ko biao mengo ilisuma ina madha mengo mosal na lomani matawal o sing ni kala bondo ni roa ngana nongo momondi na maina koro roa tukono bi ko ni au o sa illegal tiko meu bangala la takena lomani bala wa bini bina ko bona kalu na shift e da kabona kalu mena ndona vale kina ndona vale ndina ni sarau na nongo pepa e na bonua mena fama e bukeu kina ndona turani le Nepal meu listal na dango bina system mena ngono sa illegal tikin gitu sungi mena kalu isi ni senga tu na vola tarni da mena vale tiko kina sinia mengitu sungi talento na vale balata me dava me le bukeu indona turanga kiro le tiko vola katika e na bukuni kena raw ne vola tarni da o sinkela na lelut na dava na kai kol ko drum tikan sikle uniko na kalo e batarana sif kina non tombula batarana process baleta ni dava batarana kalo ma da me Brisbane e na sikle uniko me ron me bakata kala biko ke ka ona la ko drum na mbula e la ko drum Joseph ya lo mulum ka wa ina non rom tare utal tunga na le suningo ndo viro no ngo mongo e ni Sydney ko te kuma Western Australia ro no mongo osange kala muri ni roa tu kuno me vi ndo talento rango me pakta leo na lomni pale onge kala muri ni talano sa ya ngona me usotava na turanga na bungongo ena lomani bonosini sange tarro da kada kokobyo ndrau kerker ke ka ndo da kada ko kila keronio uke samitu barara poko sange tikono na da onge bakananda ko na ngo momo ni buli dito kung italo ng balit Joseph tarait ko nung gumbula balit ya libeo na alo ni kalo hindi na nga ni sarida na shift e batara na kalo na process e batara na kalo na nunggulo kay kaya meron nila iraw nunggu pep meron nila iraw na nunggu vola tarin takadak au sing ni kawai e na nonreleng kan na beka veo kanilo man o sing klan leng kay kolo durum tiko na process kolo durum kay ndo na yalo mendar kerean na sing lebu ni ko mendar kerean na yalo ni loloma na yalo ni bosota bagandente na yalo ni yalo malum me bakata ki Joseph me da me kawai na non rombulo irno kan orto na leo ni non mata valente na arto be pamtiko orto boli tiko me ado me da be bambulo irto en singa kila vina ko Joseph ngono itu butu ni kalobio ningianta nunga misarabati kon na shift e batarana kalo na process e batarana kalobio au senga ni da au senga ni kinroataka ya na non itu butu na kalo sonangona endo ya dana sif kina non tambula na lom non mata vale no ni taka emosi balata ni daba indo na ka vina ka isa varo taka tiko na kalo kina nombula ni wakata ki Joseph dona tikina tali take undo memorize taka ndo nungu tikina tali take tuna na wakat na boso kembali bala na wasi tul na tikina lima kina tikina ngo ndo nungu koko bolito ne bising tikina tali take kabango na kena wrong. Trust in the Lord and lean not on your own understanding. In all your ways, acknowledge Him, and He shall direct your path. Vio kan lomani, osabi mbole kenda ni single niko. Nambula ni Joseph ni waka rede tiko na nambula. Ko singi ndona bono itu kono ni bola tambu ni ate kinduru me masu. Me waka tekitenial. Ni wasaraba tiko na nambula ni dava na process na vana process ya lago dormu ko. Rede ngan na dava. Na yalo tambu ni kalu, na yalo malum, na yalo ni bebo soti, na buoni yalo tambu kon kalate na wase lima na tikini rasul ka rokin rasul ka tul, lore botu sartunga na nonambula, sarota, na mateni tikini enda wili ka nidaw, renga mo ferro sa tukono kwa, senga talendora ka oreda wana torangori, nadaw, na yalo nga ni kalu esati ko biko, vada weekend arone single ni ko. Ceremony na kena wase tini ka vitu na tikini vitu kena walu. Não de bola tambo, ceremia que não se tem que vitu, na tikine vitu que não walo, dá vitu que não é bola tambo na buku ni vakasa mongo, é na single único. Sakalongata na tamata sabakarabi chova kasadava. Nui taki chobanga. Nina wakana kau sa tei e nambati ni wai, ia e na wakateteva na wakana ki nambati ni udi wai, e na senga ni na yado mai na katakata, an rauno talinga e na nroko tu, ia e na mbaki ni ndausinga, e na senga ni nui ngau kina,
ena senga talenga ni mundu ni buai we kanilo mani ena single buna kaniko waro me tini tiko na songoni ena single bundendai ndona ka we ba musitiki na weekend ni sarabati kona nona mbulo Joseph kina we bakatang ngendi ni mbulo la ko romo mako raida ngani da trust takati kona kalu na dorubongo sabi mbele kenda na single buniko au singi kala na bono da we process taki ko tikina kalu kanga wombo te na mataka ni ko na ngauna ikisa watarakina nakalo mi liuta ki ko ena be sala ni mbula dabnga o la ko duruma nakalo ena dab ena buki ko monganga mikina dorka itu kuna na banda ena bukuni vakasa mongo keram dan welika vata rotolo the secret of success is the union of divine power with the human. Those who achieve the greatest result are those who rely most implicitly upon the Almighty arm. Amen. Sabadam. Na ngauna endarsona pakatarakina na nondarumbula me lakovata kina koko ni kalo endarumingara bitin singlibuniko ena levu na viva ka kurumbuita ke ena takava na kalo kina nombula kina nongumbula. Ke ndona ndingi ndingi takana singlibuniko mendarundingi takameda me velu taki na kalo na alotambo kina nondarumbula. Dotal na vakasamgo tukona Navanda in Acts of the Apostle, page 283. He who will give himself fully to God will be guided by the divine hand. Sabi mbole kenda na linloto na singili buniko. Ni reide tiko na mbola ni Joseph o mbole kenda na singili buniko. Ke ndo na bonua menda barravita kina nonda mbola. Se koodi na kokondo ndonga nilinga nikalo. Dona wakasama itikongo ngandraba memboli kenda kina ni ready to go ni Joseph. You think you are humble? Wait until God instructs you. Serve someone who has hurt you. Bless someone who has betrayed you, and minister to the very people who have salted your name. Are you humble enough? Kaya na Roma na kena wasi walu karoni ote utini nonde tikina na singilevu ni kwa. But you are not in the flesh, but in the spirit, if indeed the Spirit of God dwells in you. Now, if anyone not have the Spirit of Christ, he is not his. Sabi mbole kianda na buku ni bakasa mungo na singilevu ni kwa. Na ngauna enda sa singi ni watarakina na yalo tambu ni kalau mewa kata ki Joseph. Singa talindona kai lo rewi Joseph. E lo renga ki vi ko na da. Na yalo tambu ni kalau nimbula watetiko ki ko. Ngono ngandor sa singi ni watarakina. Ndar watara na yalo tambu ni kalau kana tikinongo. He is not his. Ndar sa singi ni nona na kalongo. Sana koti kianda ni uti ni nonda tikina en singi levu ni kwa ni warumi dhava na songoni. Koti kianda listale na matai nonda tikina. Ni raimai na turanga se na tuingo itspito ferro. Dongana kai reida kwa. Keramidalo likavata rotolu, and Pharaoh said to his servant, can we find such a one as this man in whom? Sabe mitine bikenda na songoni na singilevu nikoa. Wimbole kenda tikuna linlutu. Ninda trasta kana kalau endondonu medava. Melo rai na mbula ni alo tambu kina nonda mbula. Na mbula ni Josefa. Erani ndaru lako duru mutal tingana prosesi ana singilevu nikoa na lom ndaru mata bubale. Ono ni takataka. Kanga indindu kina na mbula ni Josefa ni dava. Ni alo tambu nikalo e avatara koya metiko vateki koya. Senga talindona ka rereda irna bonua ertiko politiko. Esa rereda ngana dava. Sabi mbole kenda. Na ngauna endaru na vatara kina na kuko ni alo tambu melako vateki kendaru. O irra tua politiko endaru erna rereda ngana dava. Nakalo kina na nandambul. Ne mami kalau na tamai ki mami volo malangi. Ki mami vavina vinaka na itakitaki volo malangi ki mami sata levikina. Turanga ki mami ndau lakova na mbuda ni valu ni ndendre. Tuna kiana vinga kilo. Tu talangana kiana vi uli ni vonua me ki mami dhambeta. Ia turanga ni ki mami lako dhuruma na nomni kaukawa. Sa sini ka umboyawa. Ena kiana
Laurai na nom ni loloma. E na buku ni nema mimbula ni lako dhurumi na ndende. Sandaudhina sese rau mera raida na tamata. Na nom ni ua sivi ke na nom ni loloma. E na loma ni ndende randau lako dhuruma na nom ni tamata. E na singaleru ni kua. Ke mame isanga ni wambe kataka. Ni ra lako dhuruma tu na nom ni tamata so na ndende ni bimbula. E na visinga. Ke mame mbole tiku turangan ni tuku ke Josefa. Ni bukiana ni mame mbula na kalau me votu na nom ni loloma. E na ni mame bakarau, e na ni mame vosa-vosa. Me na rau ni wambasi kata turangan na loloma lebu sama ibe kemuni ke veira na we kai ki mame. Ki mame ndau vimaliwai boli na visinga. Wakalonga taka na nombula, nom ni tamata, mai siafa, na vuvale, mera tau ndeo tiku turang, ni loma muni, na loma ni lotu kawakakina na vanua tau tiku vimaliwai boli kena. Ni wakalonga takira na dhorwau kena ngone lewa, mera tunde turanga na oti ni ngauna ki vura-vura. Ndendre lako dhurumi na kalau, me vevu eti tiku turanga na lingam ni loloma na ndela ni mbulan rendre me wawabutu kana taki na turanga na nom ni loloma lewu. Ni wasukai ki mami turanga na nom ni wadengu sa takan dondo nga mai vi kemoni sa sengan ni dona kai ua sibitirao e na vi ka ki mami lako dhuruma na vising ki mami sa wavina binaka tinga na dhamni chisu na ne mami soro ka ne mami wakambula.